Ya salam, kali ini saya akan membagikan obat alami untuk berbagai macam penyakit ya. Ini kelapa muda dicampur dengan kuning telur ayam kampung, terus airnya dipisahkan ke dalam gelas ya, untuk nanti diminum. Campurkan kuning telur dengan isi kelapa muda ya. Jadi kerok kelapa mudanya, kemudian nanti diaduk dengan kuning telur. Ya, kita kerok terlebih dahulu. Kita kerok isi kelapa mudanya ya. Ya, setelah terkerok semua isinya, kita aduk ya. Diaduk dengan kuning telurnya. Ya, diaduk sampai merata ya, agar semua tercampur. Setelah itu baru kita konsumsi. Bisa dicampur dengan jeruk nipis ya. Ya, dimakan sampai habis ya. Ini kita konsumsi sampai habis isinya. Setelah itu baru kita minum air kelapa mudanya ya. Bisa ditambah jeruk nipis. Dengan mengkonsumsi kelapa muda ini bisa menghilangkan sakit tenggorokan ya. Bisa meredakan demam, panas dalam, dan juga penyakit lainnya. Ya, sekian. Wassalam.